Hello. Pathian zarin na rak dam cio ka beisei. Hiti vek zuknung tawi le ziangmaw kan tuah tikah mi hrekkhat in Facebook ihsi sumpai kan ngah ruangah le ziangmaw ah hin an ruat ṭheu ih, kei hi ka Facebook ihsi in piasen khat khal ka ngah hrih lo ih, ngah thei ding ih tuah theih tla cu ka si ko. Thazaang in peknak zarah ti. Asinain tuini tiang piasen khat khal ka Facebook ihsin paisa ka ngah hrih lo timi hi lo sim ka duh. Cun tuizan ah thutawite ih ron sim ron rel ka duhmi tla hi paisa ngah duh ruangah a si lo. Keimahte thuruahnak menmen ka ron sim suak ding a si timi kha in rak theihsak uhla. Culen Facebook ah siseh, cun page Vangrau Lai Mino timi ah siseh, unlike, unfollow ti vek kha nan duhduh tikah nan tuah thei ko. A san cu paisa ngah duh ah thil zianghman ka tuah lo, ka tuah hrih lo, tuahmi tla ka nei lo. Nan lungkim lo si ahcu zalen takin nan tuah thei. Comment nak ih ka lo unfollow ding ti vek, unlike e, bangia ti vek pawl kha cu a comment tu pawl zaangfah nan um sawn, ka hrangah zianghman a poi lo. Asinain hiti vek ih online Facebook kan hman ve tikah kan hrangah telpitu mipi tluk ih thupi hi cu nan um cuang lo timi kha thuhmai ah tawite ron sim ka duh. Tuizan ah thu tawite pakhat tein hlawm aw ka duh ih keimahte hmuh dan, ka ruah dan menmen maw? Ziangha ti si le kon cu Chin Common Language timi Chinmi pawl finkhawmtu, kaikhawmtu ṭong hi kan nei lo hi kan ti ringring ṭheu ih kan nei lo ngai ding. Asinain kei cun a um zo, a si lo sawm ka ti tlat si. Keimah hi a hmaisa ah ron sim ka duhmi cu ka nau le in sungkua ih fa upa bik ka rak si thawn ka nau le in rawl ei lai caan ah mai an kan ti hang ih an ti tik khalah duh lotu mi ti fekfek minung ka si. Mai an ti ding a si lo. An hleh ti au ti fekfektu rawl ei lai caan khalin nau le meh tawk ih iu ih kawk hluk hlo ṭheutu minung ka si. Kan ṭong, kan tappi ṭong hi ka ngai thupi tuk, ka ngaisang ih a duh khal ka duh timi kha ron sim hmaisat ka duh. Asinain milai hi kannih ih duh maw duh lo maw lamkip a si lo khin kan san in ih a hersuahpimi thil hi a um ṭheu cu. Tawite in ka ron sim ding hi Chinmi pawl hrangah common language timi Chinmi pawl finkhawm awtu ding ṭong hi a um lo kan ti rero nain kei cun a um zo tiah ka ruat ih cumi cu tu ih Mizo ṭong kan timi hi a si. A san cu kei rel ciamco ṭul loin nangmah bulpak nun ah khan von check aw rero awla, von zohfel aw rero awla, Mizo ṭong hin ziangtlukin hmun a luah kau ih ziangtlukin mi kan pehtlaihnak ah ih covo a nei tum timi cu nangmah in na theithiam mai ding. Kei sim le rel ciamco a ṭul lo. A cubak ih common language cu um ding maw si ka ti. Zuknung ah siseh, calai ah siseh, online lam ah siseh, YouTube lam ah siseh, a ṭhangso bik cu Enga ṭong hi a si. Tu ih Mizo ṭong kan ti menmi hi zo cio khalin kan thei ding. Kan ram buai thuhla khalah siseh, thil ziangtinkim thuhla ah thuhla kau sawn le felfai sawn ih simrel kan duh tik ih kan hman ṭheumi le thiam lo cingte ih kan tlok ve buahbo ṭheumi hi Mizo ṭong a si tlat. A cubak ih common language cu ziangso um nawn cuang ding Chinmi pawl hrangah ti. Curuangah Mizo ṭong hi Chinmi pawl hrangah in finkhawm, in kaikhawm biktu, in pehtlaih awknak ṭha in pe thei biktu cu Mizo ṭong hi a si ti khi kei cu ka hmuh ve dan a si. A si, a si rori ka va tinak la si loin ka hmuh dan ka von sim maw? Asinain thil pakhat a ummi cu Mizo ṭong hin ziangtlukin leitlun hi luah in ṭhangso rero khal sehla, tuni Mizoram ih um pawl hi an aa tuk ka ti, kei cu Mizo pawl hi an aa tuk ka ti. Saum le cingal hi an ei tam tuk ih an thluak hi a aa thluh ha maw ka ti. Cucu ziang ruangah ti si len, Mirang ṭong thiam lo cingte in kan thiam tawk ten, Mirang ṭong ka thiam lo ih ṭong lettu ka ṭul kan ti caan ah kan hmai ih to Mirang nu cun, "Ai, khatluk Mirang ṭong na thiam, na thiam tuk si. Khatluk thiam rori," tiah mithmai ṭha zet tein ti cuapco, awhak cuapco ih Mirang ṭong kan ṭong caan ah khin mi a porh thiam. Maw? Tuikum ah Mirang ṭong tla, common language a si thu tla, ṭhom feh tlangin phuansuah a si. Asinain kan unau Mizo pawl, Mizoram ih um, India, Mizoram ih um pawl lawngte cu an ṭong thiam lo cuapco ih kan ṭong len hnihsuak caponak ah in hmang ih in nautat ih Burma pawi in ti ih, a si lo le khan khuachak unaute in ti ih, a si lo len Paihte ho chuan ti deuh vek maw? Pawi Halkha ho chuan ti deuh vek. Kan ṭong thiam lo thu hi hnihsuak capo ah in hmansak rero ih thungaite ti ah cu an at ruangah a si khami kha. Thiam lo cingte ih an ṭong hmang rerotu an suahsempi u le nau Chinmi pawl hi an ṭong kan hman hi ziangtluk lungawi umza a si ti cu thei hai sehla cu in porh rero ding an si sawn nain Mizoram ih um unau pawl hin rak thei fiang awla ka duh vemi cu at a cu nawn lo. Mizo ṭong hin ziangtlukin mi thinlung, mi nun le kan ram khuasak khuathlang ah ziangtlukin kan pehtlaih awknak ah hmual nei bik ṭongkam dinhmun a si timi hi an theih fiang hi a cu ve thlangin ka thei. Ṭong pei cuapco ih kan ṭong vek, hnihsuak vek ih hmang rero ding dinhmun ah an ding lo. Hi vek ih an um ringring a si ah cu an ṭong hin hmual a neih ding tlukin a nei lo ding. Cuvek ṭhiamṭhiam in thil pakhat sim bet ka duhmi cu, ziang ruangah Mizo ṭong, Enga ṭong hi Chinmi pawl nun le Chinmi pawl hrangah a poimawh em em nak san ti ih ka ruahmi pakhat cu, Pathian Thuthang ṭha hi Mizoram ihsi ra lut a si ih, Mizo ṭong, Mizo hla, thu le hla ihsin kannih khiang Falam peng Chin ramkulh tla hi a ra hrawh suakmi a si. Cuih ruangah Pathian hin khai thil kha a hngilh ka zum lo, a hngilh lo ding ti tla hi ka zum. Cuih ruangah Mizo ṭong, Mizo thu le hla timi hin Chinmi pawl hi in tuamkhawm, in kai bet, ṭhansohnak ah in hruai timi hi cu a fiangmi a si. Falam pa ka si tak nain Falam ṭong hi ka duh lo, ka ngai thupi lo tinak lam va si loin kan san thuanthu ihsi zoh rero tikah hin vanlam ihsi ih hnaṭuan cangvei dan le kekar dan tete pupa thuanthu ihsi kan zoh tikah cu Mizo ṭong hi kannih kham a theih lo ding. A thupi bikmi cu kanmah te, kanmah busung te ih kan ṭong le kan ca lai kilhim ding ih theitawk kan suah hi a tawk. A san cu rundamnak Thuthang ṭha a ra luhnak maw? Tuisun ni san tiang ihsi ih online san maw? Kan mang hman ih kan man ban lo san a thlen tiang ih mi tam sawn pehtlaih awknak ṭha a tuahsaktu ṭong, cafang ṭong le ca pawl hi Mizo ṭong a si ruangah hin Chinmi pawl hrangah hi Mizo ṭong hi kan common language, kan Kawl pawl dan takah kan bungsaka a si ti theinak ding khi a um zo a si lo maw timi khi keimah te ka ruah dan menmen ka ron sim a si cu. Na duhduh in na comment thei, na duhduh in in relsia thei. Asinain Facebook profile lock ti vek maw, fake account ti vek pawl kha cun in telpi lo sawn uh, zaangfah tein ti. Kan ruah dan kan sim, kan rel duh taktak a si ahcun ti fekfek in kan ti ding. A san cu kan theih ban lo thil ah hin Pathian hin tumtahmi tampi a nei ding timi hi cu theihthiam ding a si, zumtu kan si vekin. Khazat kha sisehla ka lungawi.